Sarà una tragedia Da, ma facciamoci due giochettes Due v2 E poi te ne vai Mi devi da... Dieci minuti ma adesso perché c'ho zu fame Per mo mi faccio proprio un duello Siamo contro il... L'argentinico Allora Se non ricordo male Questo dovrebbe essere una cosa del genere Forse puerto rico Non mi ricordo benissimo però Questa roba qua Col bianco sopra dovrebbe essere puerto rico Vuoi di? Sì Lui poverino non lo sapeva Allora me lo giucci Che devo fa' Questo era Farway Island Ma par Attenzione Attenzione perché l'argentinico lo sa Lo sa Poteva finire in due round Invece la madre La mattata Eswatini grass Voi direte che cos'è? L'erba delle eswatini C'ha un colore particolare Mo può essere che io abbia sbagliato Però è vero che esiste Vediamo Cazzo ti devo dire Che cazzo ti devo dire Che cazzo ti devo dire Il fenomeno No ragazzi Camilla Camilla di Ocane Buonasera Buonasera marzo Mi sono appena svegliato dal W16 che dormo Questo deve essere Deve essere qua vicino Cazzo Era più sotto Volevo andare Ah se non ricordo male Con questa macchina Nuova Deli In India Però potrei dire Una grande cazzata In quel cazzo Sarò costretto a tirarmi Un grandissimo cazzotto Sul coglione Ma invece il coglione Salvo Allora Targhe gialle Targhe gialle Sembra Sud America Si che sembra Sud America Allora in quel caso Ragazzi È molto facile Perché è Colombia Ragazzi Dai Eh Dai ragazzi Questa Ha una macchina Con uno snorkel My friend Questo È il Kenias Mamma mia Mamma mia Material Attenzione Sembra Un panorama Americano Eh Potremmo Escere In America Il che Sono grandissimi Cazzi Per Cici Non so Bu Mica lo so No Maximo Un 50 È il Canada Pagura Questa potrebbe essere Una grande Albania Pirati Dici Bulga No in realtà Tu ho fatto una cazzata Metti Dovremmo andare in Albania No dovreste andare più Ucraina Russia Dici Sono messi Ah Era la Grecia Vabbè gli avevano spaccato il cu Questa roba di Potrebbe essere Bangladesh Io vado Bangladesh E tu vai sud dell'India Che hanno aggiunto da poco E non conosco la lingua Ok Anche Sri Lanka Allora vado a Bangalore Bra Esatto Si stai anche vicino allo Sri Lanka Sri Lanka Vabbè però vedi Dove stiamo Azzuppato Penso proprio di sì Penso sia Marina Bay Oh io vado Vado a Chumeira Oh vado verso qua Cazzo Era vicino alla palma Mo Eci Monaco Monaco Eh mi sa di sì Ci provo Provo la cazzata Eh sai che mi sa che è proprio questa Quanto parco di è piccola Anche se c'è camions Dove va Eh già fa È giusto Stavo vicino al porto Da qualche van aveva yes Questa a me sembra un sacco Singapore Però non penso Così la subito maestro C'è una matiz Eh sì No forse allora è la Spagna Sì mi sembra Mi sembra l'Australia Io sono diventato una ciole a giocare Io non vorrei di cazzate ma A me Allora guarda io mi fido di te Vado ad Adelaide Ho trovato una targa gialla Vai i Breezebane Questi siamo opace No ah io mi fido E se dici che è E infatti No Era Cape Verde Cap Town Non Capo Verde Mi ho preso in culo dai francesi Faccio quello che è forse Questo forse è coreano È Seoul Vabbè dai non è Seoul Ma questo forse è Denku Attenzione Nel Real Marta Riconosce subito il Kanji Che poi probabilmente il Kanji è con il japonismo Ma sono tutto uguale Cazzo me lo freca ma Attenzione Siamo veramente in mezzo a questo Potrebbe essere tranquillamente La strada per andare a Trigiano Che dici maestro Targhe gialle Targhe gialle Targhe gialle lo sai che non lo so Oh vado qua Non si sa mai Ah era Gabbone Ma uno sta attraversando in mezzo a tutte le macchine Questa roba Gana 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 Why Gana Eh because of the car Ciao Jean Pian Jean Questre Ci abbiamo un problema E qual è il problema? Adesso vedrai dove metterò io il coso Che grande isola questa Sì Mi ricordo dove cazzo stanno Eccole Io vado a Guam Tu vai a Puerto Rico Non dovrebbe essere Puerto Rico Perché non ha la cappella bianca Però non si sa mai E qual è Puerto Rico? Isola Mariano No questo Questo è Puerto Rico Sono indeciso Non so se segarmi O farlo fare a loro Attenzione perché L'America sta per bombardare l'Italia Dopo questa partita Vabbè dai siamo già spawnati in Belgio No questa è roba di Hawa Ah Colombian Cross My friend This must be Try to go Medellin Medellin Caraman Freak Questo è Sud Africa Vado qua che non so se potremmo stare anche l'Esoto Esuatini Troppi alberi per l'Esoto Possibile Prendiamo 27 di danno mi sparo Oddio la road 66 Che bello sto gioco però Guarda che strada dritta Questa la devi fare con Ninja La ninja H2R Allora Macchina nera Può essere Uruguay Argentina Io sono andato Uruguay Vai tipo mezzo Argentino Vedi un attimo No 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 Io vado qui Vedi questa strada dritta Vuoi che non sia questa Guarda quant'è dritta Però effettivamente era poco desertica Mi sa che di nuovo Oddio guarda quell'uccello lì E quello lì è un piccione Eh può essere di nuovo E quello è un piccione antico eh Da qualche parte dovresti vedere Una scritta copyright Di Google Non riesco ad individuarla maestro Aspetta forse in cielo Google 2019 2019 2019 No dai allora Di nuovo Di nuovo da queste parti deve essere Uh dici Saluti da Fasano Ti aspettiamo tutto pagato Un po' secchino E vuoi che non sia vicino qua? Allora situazione No è rob di Taiwan Io vado vicino sopra Tu vai vicino sotto Così copriamo tutte le sborrate Fasano ragazzi Fasano Lo zoo di Fasano Top 3 zoo al mondo Quello di New York In confronto Uno sputo Mamma mia Facile Marzo a te che ci fai sempre compagnia e viceversa Ma pure i brasiliani abbiamo rotto il culo Facili Vuoi vedere una cosa fichissima? Sì Quella è la città Con il nome più lungo il mondo No E' la città E' la città E' la città E' la città Go go go